الحمد لله خالق السماوات والأرض. Limpahan puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala sang pencipta langit dan bumi. Wa jami'il awwalin wal akhirin li yaumil 'ard. Dan sang maha pengumpul seluruh hamba yang pertama hingga yang terakhir di muka bumi ini kelak di yaumul qiyamah. Wa fi dhalika al-yawm tabinu haqiqatul fawzi lil awwalin wal akhirin aw al khusran. Dan di hari tersebut akan nampak hakikat keberuntungan bagi orang yang terdahulu dan yang akan datang, dan juga akan nampak orang-orang yang sial seperti apa hakikatnya. وتبين حقائق السعادة والشقاوة لجميع الإنس والجان. Dan akan nampak hakikat keberuntungan dan juga kebinasaan bagi seluruh makhluk manusia dan jin. يوم يأتي ذلك اليوم لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Dan di hari itu tiada satupun yang berbicara kecuali orang-orang yang diberi izin oleh Allah, tidak satupun berani berbicara. Dan bagi mereka adalah orang yang bahagia selama-lamanya, dan pada mereka pula orang-orang yang hina. ولقد أكرمنا ببعثة هذا المصطفى أن نجتمع وإياكم هذا الاجتماع. Dan sungguh Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan kita sekalian dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga kita mendapat kemuliaan untuk berkumpul saat ini. ذُذِفَ نُورُ الْإِيمَانِ فِي قُلُوبِنَا مِنَّةٍ مِنَ اللَّهِ. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memunculkan cahaya di dalam sanubari kita, dibenamkan cahaya di dalam sanubari kita berupa cahaya iman, anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Wa hallat tasdiqu bima anzalallahu ala rasulih fadlan min Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala telah mengkaruniakan kepada kita keimanan dan juga kepercayaan terhadap Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana ini semata-mata karunia dan anugerah dari Allah taala. Thumma sadana taufiq rabbina hatta hadarna nastamsiru rahmatullah. Kemudian kita digiring oleh taufik dari Allah Ta'ala untuk berkumpul saat ini semata-mata memancing rahmat, hujan karunia dan ampunan Allah atas kita. وَنَسْتَدْفِعُ عَنْهُ الضُّرَّ وَالْبَلْوَى تَعَالَى بِهِ تَعَالَى فِي عُلَاهِ. Dan kita memohon juga agar Allah Subhanahu wa taala menjauhkan dari kita dan membentengi kita daripada segala bala dan musibah. وَنَتَعَرَّضُ لِأَنْ نُثْبَتَ فِي دِيوَانِ أَهْلِ السَّعَادَةِ الْكُبْرَى. Dan kita mengharapkan dengan berkumpulan ini agar Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama orang-orang yang bahagia, orang-orang yang luhur. Fa in taharraka al-mutaharrikuna fi hadhihi as-sa'ah bida'i anfusihim aw ahwa'ihim aw shayatin insin wa jin fa inna taharrakna bida'i al-haqq wa rasulihi al-mustafa. Apabila orang yang hari ini keluar jalan dan melakukan kegiatan mereka karena dorongan hawa, nafsu, atau bisikan syaitan, atau bisikan orang-orang yang menyesatkan mereka dari jalan Allah Ta'ala, maka ketahuilah kita keluar dan berkumpul pada hari ini dengan dorongan dan taufik hidayat dan bimbingan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamil fawarik baina harakatin tasduru bi ijabati da'illahi khaliqis samawati wal ard وإجابة تصدر بداعي قاطع عن سبيل الله أو أحد من المبعودين عن الله والعياذ بالله. Sedemikian banyaknya masing-masing orang terbawa oleh seruan kemuliaan. Ada orang-orang yang terbawa kepada seruan kemuliaan, dan ada orang-orang yang terbawa dengan seruan kehinaan. Maka masing-masing terbawa dengan apa-apa yang ada daripada seruan mulia dan seruan hina. فَيَا مَنْ أُكْرِمْتُمْ بِهَذِهِ الْكَرَامَاتِ تَعَرَّضُوا لِمَا وَرَاءَهَا مِنْ عَطِيَّاتِ رَبِّ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ. Wahai kalian yang hadir, yang telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan beragam kemuliaan ini, maka hadirkan hati kita di hadapan Allah Ta'ala, pencipta langit dan bumi. Inna jami'al ladzina istujiba lahum min dunihi ahaduhum law tannat udhnuhu bi alamin dhahabat jami'u quwwah. Sungguh jika orang-orang yang tidak menjawab seruan Allah, seruan untuk melakukan keluhuran, untuk mendatangi keluhuran, jika mereka itu tahu betapa pedihnya apa yang mereka terima,
akan hilanglah seluruh kekuatan dan seluruh semangat mereka dari risaunya dan takutnya mereka kepada kepedihan. وحقيقة الإنسان فيما وصفه سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه يشير إلى حقيقة من ضعفه وعجزه وإن كان يتكبر ويغتر. Dan hakikat insan sebagaimana pernah dikatakan dan diisyaratkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, yang mengisyaratkan bahwasanya betapa lemahnya manusia tersebut dan betapa mudahnya terbuai dan tertipu. قال تؤذيه بقة أي حشرة صغيرة لو جاءت لأذنه أو أنفه أو آلمته باللدغ مثل البعوض تؤذيه بقة. Disebutkan bahwasanya manusia itu tidak tahan dengan gangguan dari serangga yang menggigit, yang mengganggu dia atau masuk ke telinganya. Bagaimana dia tidak bisa menolak daripada serangga yang mengganggu dia. Betapa lemahnya insan ini. وتنتنه أي تغير رائحته عرقة. Dan juga seorang manusia akan berubah bau badannya akibat keringat yang banyak. وتقتله شرقة أي غص يغص بها من طعام في حلقه. Dan juga manusia bahkan bisa mati, saking lemahnya dia dapat terbunuh, dapat mati gara-gara tersedak sesuatu di lehernya yang nyangkut, tidak dapat bernapas. لذلك قال بعض العارفين عجبا لك يا من تتأذى حتى بالبق والبعوض والنمل كيف لا تخاف عذاب النار الموقدة التي تطلع على الأفئدة. Oleh sebab itulah dikatakan bagaimana seseorang atau manusia merasa terganggu atau merasa benar bahwa ia betul-betul terganggu dengan atau tidak berdaya untuk mengatasi gangguan daripada sekedar semut ataupun lalat ataupun serangga, bagaimana ia tidak risau atas kemurkaan Allah Subhanahu wa taala dan gangguan api neraka. Innana baina yadayil qawi ta'ala na'tarifu bi dha'fina. Kita saat ini berada di hadapan Allah yang Maha Kuat dan kita mengaku kepada Allah betapa lemahnya kita. Wa nas'alu an yumiddana bi quwwatin min quwwatihi. Dan kita meminta agar Allah Subhanahu wa taala insyaallah memberikan kekuatan kepada kita sekalian fi imanina, dalam iman kita, wa fi uqulina, dalam pemikiran kita, wa fi adyanina, dalam agama kita, wa fi wijhatina ilayh, dan di dalam doa kita dan harapan kita kepadanya, wa fi amalina bi ta'atihi, dan pada amal-amal kita dalam ketaatan padanya, wa fi ijtinabina li ma'asihi, dan di dalam kita menghindari apa-apa dari larangannya, maksiat kepadanya, wa fi ragbatina fi ma 'indah, dan daripada semangat kita agar diperbesar untuk semakin dekat, ingin semakin dekat ke hadapannya, wa ala imarat a'marina al-qasira. Dan juga Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada kita di dalam memakmurkan umur kita yang ringkas dan singkat sekali ini, lita'tamir a'maruna ad-da'imatu at-tawilah, agar umur kita bisa mendapatkan kebahagiaan di umur yang panjang dan abadi kelak. Fagawina ya gawi, maka berkuatlah kami wahai yang maha kuat. Fagawina ya gawi, maka berkuatlah kami wahai yang maha kuat. Fagawina ya gawi, maka berkuatlah kami wahai yang maha memperkuat. Man hadara majma'ana wa huwa dha'iful iman la yansarif illa wa qad gawaita imana ya gawi. Ya Allah, barang siapa yang hadir di antara kami sedang imannya masih lemah, tidak dia keluar dari majelis ini melainkan telah engkau kuatkan keimanannya wahai yang maha kuat. Man hadarana wa huwa dha'iful wajha ilaik fa amiddahu bi quwwatin fi wajhatihi ilaika ya gawi. Barang siapa di antara kami masih lemah di dalam berharap dan berdoa kepadamu, maka janganlah mereka keluar dari sini kecuali kau telah perkuat mereka dalam harapan dan dalam kekuatan doanya. Wa man hadara ma'ana wa huwa dha'iful fahmi 'anka fima awhayta ila nabiyyik wa ma ballagha nabiyyuk fa amiddahu bi quwwatin min 'indik hatta yaqwa fahmuhu 'anka wa 'an nabiyyik ya gawi. Dan barang siapa yang hadir di tempat ini sedangkan pemahamannya lambat, pemahamannya masih lemah akan pengenalan terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka berikan kekuatan terhadap pemikiran dan pemahaman orang tersebut wahai yang maha kuat. Ala innana bihadhihi al-ahwal wal aqwal wal af'al nuhsinu imarat al-umri wa na'rif wadha'if as-sinin fina.
Dan bukankah di dalam perkumpulan ini kita memahami betapa berharganya dari kita dan memperbaiki usia kita, dan semakin kita ini makin hari semakin dekat dan berakhir daripada usia kita. فإذا مرت بنا سنة هجرية وتذكرنا هجرة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أو سنة ميلادية وتذكرنا المعجزة التي ذكرها الله في القرآن في ميلاد عيسى على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام، فإننا نختار عمارة العمر بما هو أنفع. Maka apabila kita hadir sekarang ini, kita mengenang daripada tahun baru Hijriyah, hijrahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga dengan pergantian tahun baru Miladiyah dan Masehi ini, kita mengenal mukjizat Allah Ta'ala terhadap Nabi Isa yang mana dilahirkan dengan mukjizat dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketahuilah bahwasanya dengan hal-hal inilah kita memakmurkan waktu kita dan umur kita dengan majlis yang mulia ini. فلقد كان نبينا قبل الهجرة في بلاغ الرسالة في صبر عظيم. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau berhijrah, beliau melakukan proses dakwah di Mekah dan beliau harus bersabar karena menghadapi gangguan yang amat dahsyat. وفي تحمل لأنواع الأذايا والأتعاب والشدائد. Dan kuatnya beliau menahan daripada beban yang sangat berat di dalam gangguan-gangguan di dalam dakwah dan perjuangan beliau, dari apa-apa yang merintangi dan menghalangi perjuangan beliau. حتى حبس وقبيلته بنو هاشم ومعهم بنو المطلب في شعب من شعاب مكة لم يسمح لأحد أن يبايعهم ولا أن يدخل إليهم شيئا. Sehingga dikucilkan kelompok beliau bersama keluarga beliau dari Bani Hashim di salah satu lembah. Tidak boleh, yaitu di luar kota Makkah, dan tidak pula boleh dikirimi atau tidak pula dikirimi makanan dan minuman, dibiarkan begitu saja dalam keadaan kelaparan dan kesulitan. Wa qala li ashabihi al-mustad'afina bi Makkah idhabu ila al-Habasyah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada sahabat-sahabatnya, para sahabat yang tertindas di Mekah, agar mereka pergi berhijrah menuju negeri Habasyah. وكان من أول من هاجر إلى الحبشة سيدنا عثمان بن عفان ومعه ابنة النبي سيدتنا رقية بنت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan di antara yang pertama di antara sahabat Rasul yang pergi berhijrah ke negeri Habasyah di Afrika sana adalah Sayyidina Uthman ibn Affan bersama beliau putri Rasul sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Ruqayyah. Hatta qala nabiyuna inna awwal man hajara bi ahlihi ba'da nabiyillah Lut Uthman ibn Affan. Sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya pertama yang berhijrah bersama istri dan keluarganya itu setelah Nabi Lut adalah Sayyidina Uthman ibn Affan. Kullu hadhihi al-a'mal wal ahwal wal muqasah wal mu'anah min hadha ar-ra'il al-awwal min as-sahaba, limadha ayyuha al-ahbab? Semua pengingkaran, penolakan dan kejahatan yang muncul dan penindasan terhadap kebenaran ini semua terus sudah ada dari masa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebabnya wahai saudara-saudariku? لتسعد الأمة من بعدهم بالإيمان ومثل هذا المجلس وما يتنزل فيه. Itu semua adalah demi terbitnya keluhuran dan kemuliaan dan kebahagiaan untuk generasi yang berikutnya, sebagaimana yang kita terima daripada kesusahan beliau di masa beliau. Di majlis inilah kita menikmatinya. Fawailun liman akhadathu syu'unul hayati an yufakkira fima fakkaru fih. Maka sungguh celaka orang yang tertipu oleh kehidupan duniawinya hingga dia lupa akan maksud dan tujuan kenapa dia diciptakan oleh Allah Ta'ala. وحجزه هذا الاشتغال بما لا يغني وبما لا يدوم له نفع عن أن يتشبه بهم أو أن يقتدي بهم واستبدل بهم قدوة من الفاسقين. Dan mereka memanut atau memperbuat
hal-hal yang tidak membawa manfaat yang abadi atau manfaat yang lama, kecuali manfaat yang fana, dan mereka menjadikan kemuliaan yang abadi dan kekal digantikan dengan mengikuti tuntunan orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang banyak berdosa. Itulah yang mereka ikuti dan mereka panut. من شدة الجوع وهم في الشعب أكل بعضهم أوراق الشجر كأنهم من الأنعام. Dan disebutkan bahwasanya ketika Rasulullah diboikot di Mekah sana, hingga sebagian daripada sahabat beliau yang ikut diboikot juga di situ, mereka tidak memiliki makanan hingga harus memakan dedaunan sebagaimana binatang memakan dedaunan. وفي كل هذه الأحوال كان نبيكم صاحب الخلق العظيم. Dalam keadaan seperti itu, sungguh kita bisa melihat bagaimana indahnya Nabi kalian, idola kalian yang memiliki akhlak yang agung. وكان اشتداد الأذى بعد أن ماتت السيدة خديجة بنت خويلد والسيد أبو طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم وبين موتهما 3 أيام. Dan kemudian gangguan yang Rasulullah rasakan semakin lebih berat, semakin lebih dahsyat lagi setelah wafatnya istri beliau yang tercinta Siti Khadijah, dan juga setelah wafatnya paman beliau Sayyidina Abu Talib, yang mana selisih wafat mereka lebih kurang sekitar 3 hari. وفي تلك الأيام لقي جماعة من زعماء مشركي قريش رسول الله في بعض طرق مكة فلووا بالرداء على رقبته وكادوا أن يخنقوه. Dan saat itu terjadi ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam sedang melintas di salah satu daripada gang di dalam wilayah Makkah, maka di antara mereka orang-orang Quraisy melibatkan ridanya, yaitu sorbannya ini, ke leher beliau dan menariknya hingga mencekik beliau hingga beliau sangat terasa sakit. Wa aqbala sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bihali imanihi wa mahabbatihi wa himmatihi ar-ruhiyyah فخلصه من بينهم حتى أخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lantas datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan segera melepaskan cekikan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga Rasulullah dapat bernafas kembali karena terdorong oleh keimanan dan cinta kepada Nabi Muhammad. Beliau lakukan ini. Wa huwa yaqulu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Dan beliau berkata menegur orang yang mengganggu Nabi, sehingga beliau berkata, apakah kalian hendak membunuh seseorang yang berkata Tuhanku adalah Allah? فلما رأوا أن رسول الله قد مشى رجعوا على أبي بكر فأشبعوه ضربا حتى أغمي عليه. Maka ketika dilihat Abu Bakar Siddiq berbuat begitu dan Rasul sallallahu alaihi wasallam pergi, maka mereka pun berdesakan untuk memukuli Sayyidina Abu Bakar Siddiq sampai beliau jatuh pingsan. من شدة الضرب وورم وجهه لا يفرق بين أنفه وبقية وجهه ذاك اليوم. Hingga daripada dahsyatnya pemukulan terhadap Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, tidak bisa dibedakan mana bibirnya, mana hidungnya, mana matanya daripada hancurnya wajah beliau radhiyallahu anhu. فجاء بعض قبيلته وهم مشركون وأخذتهم الحمية فقالوا إن مات لنقتلن فلانا وفلان. Maka setelah kejadian itu, ketika Sayyidina Abu Bakar masih pingsan di gotong ke rumahnya, datang kelompok beliau dan juga suku beliau, kerabatnya datang ke rumahnya dan berkata, seandainya sampai meninggal Abu Bakar Siddiq, maka kami akan membalas kepada fulan dan bin fulan yang melakukan ini semua. وحملوه إلى بيته وهو مغمى عليه وبقي مغمى إلى آخر النهار. Dan digotong ke rumahnya dalam keadaan pingsan, dan terus beliau tidak sadarkan diri hingga menjelang sore dan senja. فلما عاد إليه حسه وأفاق كان أول ما قال ما فعل رسول الله. Ketika beliau sadar, pertama kali yang beliau ucapkan, beliau bertanya bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. غضب المشركون الذين عنده وقالوا بسببه ضربت والآن تذكره أول شيء. Maka berkatalah keluarganya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, apakah sebab ini kami yang menyelamatkanmu, justru kau dipukuli, sebab itu Nabi, yaitu Nabi Muhammad SAW, kau wahai Abu Bakar malah mengingatnya, bukan mengingat kami. Maka berkata putri Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Siti Asma, memberitakan kepada ayahnya bahwasanya Rasulullah baik-baik saja.
قدموا له طعاما وشرابا فقال سيدنا أبو بكر والله لا أطعم ولا أشرب حتى أرى رسول الله. Ditawarkan makanan dan minuman kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, yang baru saja siuman itu beliau menolak. Beliau berkata, aku demi Tuhan tidak akan makan, tidak akan minum minuman ini hingga aku melihat kalau Rasulullah baik-baik saja. فتركه المشركون من قبيلته وجاءت سيدتنا أسماء تحمله مع آخر باليد الثانية لأنه لا يقوى على المشي. Maka di saat itulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dibawa oleh adiknya, yaitu Sayyidatuna Asma, bawa putrinya Sayyidatuna Asma binti Abu Bakar, untuk dibawa ke hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata, aku ingin melihat Rasul sallallahu alaihi wasallam, bawa aku ke hadapan Rasul. فذهب به إلى البيت الذي فيه رسول الله. Maka dia pun pergi sampai ke rumah yang di situ ada Rasulullah. فخرج رسول الله يستقبل أبا بكر عند الباب. Maka Rasul pun turun keluar menyambut Sayyidina Abu Bakar Siddiq di depan pintu. فلما أقبل عليه اعتنقه واحتضنه بيديه. Maka ketika itu dipeluklah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan berpelukan dengan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. وبكي مدة وهما متعانقان. Keduanya saling menangis sambil berpelukan. ثم اطمأنت نفس أبي بكر فقدر يشرب بعد أن يطمأن على رسول الله. Maka setelah tenangnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu setelah melihat Rasul dalam keadaan sehat walafiat, barulah ia bisa meminum sedikit karena telah melihat keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah tenang dan dalam keadaan baik. كذلك يعيش المؤمنون اللهم قوي إيماننا. Dan beginilah kaum mukminin, apabila mereka hidup beginilah yang seharusnya mereka lakukan. Semoga Allah Ta'ala memperkuat iman kita. كم في حياته وبعد وفاته صلى الله عليه وسلم من صادقين من هذه الأمة يذكر أحدهم في الليلة فلا يقوى أن ينام حتى يطلع الفجر. Berapa banyak orang-orang yang memiliki kesungguhan dalam keimanan dan kecintaan mereka, sehingga ketika mengingat Rasul sallallahu alaihi wasallam di malam hari, dia nggak bisa tidur karena rindu dan cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. فسعيكم لهذا المجمع مع ما فيه من الأجر العظيم قليل في حق سرور قلب هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Maka sungguh perkumpulan ini di antara kalian dan kita semua ini adalah salah satu bentuk untuk membuat gembiranya hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولو لي عدد شعري أرواحا قدمتها واحدة بعد الثانية في سبيل محبته لكانت يسيرة وحقيرة في جنبه صلى الله عليه وسلم. Al-Habib Umar mengatakan seandainya beliau memiliki banyak nyawa keluar satu persatu, asalkan Rasulullah gembira saja, maka pengorbanan saya itu kecil dibandingkan apa yang aku dapat, yakni kegembiraan Rasul terhadapku. لو اشتريت بها رؤية وجه يوم القيامة لكانت رخيصة كل هذه الأرواح. Sungguh kalau seandainya aku memiliki ruh beliau sebanyak rambutku, lalu aku harus membeli itu semua dengan jumlah untuk sekali melihat wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat, sungguh seluruh jumlah ruh itu tiada artinya. أينا يقدر أن يجازي هذا النبي؟ Siapa di antara kita yang mampu membalas kebaikan Nabi ini? من يقدر أن يكافئه على ما جاءنا به من الخير والرحمة؟ Siapa yang dapat membalas jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berkat beliau datang kepada kita membawa kebaikan dan rahmat ini untuk umat. فاشتروا مرافقته بمخالفة الهوى. Namun mereka menukarnya dengan apa-apa, mengikuti tuntunan beliau ditukar dengan mengikuti hawa nafsu. وبإقامة أمر الله تعالى. Dan menukar hawa nafsunya itu apa dengan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala ditukar dengan keinginan pribadinya dan hawa nafsunya. ولقد قال لنا في حديثه من صلى علي 10 في الصباح و10 في المساء حلت له شفاعتي يوم القيامة. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bersalawat kepadaku 10 kali pagi 10 kali sore, maka sudah halal baginya syafaatku. فلنصلي عليه في المجمع الكريم. Maka marilah kita bersalawat kepada Nabi Muhammad dalam perkumpulan ini. فلقد جاء في الأثر أن رائحة تعبب في السماوات طيبة فيقول الملائكة ما هذا؟
فيقال مجلس صلي فيه على رسول الله. Maka teriwayatkan bahawa jika suatu waktu terangkat suatu wewangian yang mewangikan seluruh langit, maka para malaikat berkata, apa ini wewangian? Wangi apa ini? Maka dikatakan ini adalah wangi daripada perkumpulan yang menggembirakan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man shalla alaihi wahidatan sallallahu alaihi biha 10. Nabi juga bersabda, barang siapa yang bersalawat atas beliau sebanyak 1 kali, Allah Ta'ala membalas dengan bersalawat kepada orang tersebut sebanyak 10 kali. Wa man sallama alaihi sallama Allahu alaihi. Barang siapa yang memberi salam kepada Nabi Muhammad, maka Allah Ta'ala akan memberikan salam dan keselamatan kepada orang itu. Laqad qala ma min muslim yusallim alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiadalah seorang muslim bersalam kepada aku kecuali aku dikembalikan ruhku ke jasadku hingga aku menjawab salamnya. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. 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 وإنا لنرجو من الله القبول. Dan kita berharap dari Allah Subhanahu wa taala pengabulan. فلو كان في المجمع مقبول واحد لقبل الله الجميع وكفى. Kalau ada satu saja di majelis kita ini yang satu orang dikabulkan oleh Allah, maka Allah Ta'ala berkat satu orang itu menerima semuanya. كيف والرجاء في الله كبير وعظيم. Bagaimana tidak, sedangkan kita memiliki harapan yang besar kepada Allah Ta'ala. ولئن قبلنا بتنا في سلام من الله ورحمة وبركات. Apalagi kalau seandainya kita melewati malam ini dalam keadaan salam kita diterima oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونرجو دوام ذلك إلى الممات وبعد الممات. Kita mengharapkan keberkahan dan kemuliaannya dari kemuliaan malam ini terus berkesinambungan hingga kita wafat dan setelah kita wafat. وإذا تذكرنا سيدنا عيسى روح الله على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام فقد اتبعنا النبي محمد. Jika kita mengingat atau memperingati daripada kejadian Nabi Allah Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam, sungguh Nabi Isa itu telah mengikuti dan menjadi pengikut Sayyidina Muhammad. فلقد ردد علينا ذكره وأخباره. Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menceritakan dan menyebutkan kisah beliau. وسمى باسم أمه سورة في القرآن الكريم سماها سورة مريم. Dan juga dinamakan sesuai dengan nama ibunya sebuah surat di dalam Al-Quran. وذكر فيها قصة ميلاد سيدنا عيسى. Yang mana di situ disebutkan oleh Allah Ta'ala kisah kelahiran Nabi Isa. وذكر في سورة آل عمران قصة حمل أمه وولادة أمه مريم. Yang dijelaskan di dalam surat Al-Imran bagaimana kehamilan ibundanya hingga melahirkannya, yaitu Nabi Isa bin Maryam, ibundanya yaitu Siti Maryam. فالمسلمون أحق بجميع الأنبياء من جميع الكافرين.
Sungguh orang-orang muslim lebih berhak memuliakan semua para nabi dari semua mereka yang non-muslim. قال النبي سيد صلى الله عليه وسلم لليهود في المدينة نحن أحب بموسى منكم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang-orang Yahudi yang ada di Madinah bahwasanya kami lebih berhak kepada Nabi Musa, lebih dekat kepada Nabi Musa daripada kalian. وقال تعالى إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا. Dan Allah Ta'ala menyatakan sesungguhnya orang yang paling dekat, yang paling berhak dengan Nabi Ibrahim adalah pengikut Nabi Ibrahim. Dan ini adalah Nabi dan juga orang-orang yang beriman, mereka lebih dekat dengan Nabi Ibrahim. فعرفنا فضل جميع الأنبياء سيدنا محمد. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengenalkan pada kita bahwa kemuliaan semua para nabi adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعرفنا أخبارهم وشرفهم سيدنا محمد. Dan telah dikabarkan kepada mereka tentang kemuliaan kita dan kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكلهم تحت لوائه يستظلون بظل لوائه يوم القيامة. Dan semua para nabi kelak di bawah naungan bayangan bendera Rasul sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat. وتوجهنا إلى الله أن يجمعنا تحت ظل ذاك اللواء. Dan harapan kita kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala menaungi kita di bawah bendera Nabi Muhammad. كرروا آمين لربكم. Ulang berkali-kali amin kepada Allah Ta'ala. قولوا للرب السميع آمين. Katakan kepada Allah yang maha pendengar amin. قولوا لإله العرش آمين. Katakan kepada Allah pemilik arsy amin. ولقد فزنا بالسعادة الكبرى إن اجتمعنا تحت ظل ذاك اللواء. Sungguh kita telah beruntung sebelum kumpul di sana sudah kumpul di sini di bawah naungan bendera Sayyidina Muhammad. فاحرصوا على الوصول إلى ذاك المكان برحمتكم للناس وجلبهم إلى هذه الخيرات. Maka berusahalah kalian agar kalian bisa sampai ke tempat yang mulia itu di bawah bendera Nabi dengan senantiasa menjalankan kebaikan dan hadir tempat yang semacam ini. لا يكفي أننا استشعرنا النعمة علينا وتميزنا على الذين راحوا إلى المعاصي من المسلمين في مثل هذه الليلة. Sungguh, bisakah kalian membedakan bagaimana agungnya anugerah Allah untuk kita, untukmu, daripada orang-orang yang malam ini terjebak di dalam dosa-dosa, maka betapa Allah telah memuliakanmu. لكن يجب أن نؤدي الواجب الذي علمنا رسول الله في رحمتهم واستنقاذهم. Dan sekedar bergembira dengan itu saja tidak cukup, tetapi juga kita harus menyadari kewajiban kita di dalam menjalankan syariat dan ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita seterusnya. يجتهد كل منا في إنقاذ كل من قدر عليه ممن يعرفه بما يستطيع من الأسلوب الطيب. Maka semua dari kalian, setiap satu dari kalian masing-masing berusaha semampunya menyelamatkan dan mengajak saudara, teman, kerabatnya yang dekat dengannya untuk selamat daripada kehinaan dengan cara yang baik dan akhlak yang luhur. ونجتمع جميعا على التوجه إلى الله أن ينشر الهداية لهم ويأخذ بأيديهم إلى الهدى. Dan kita berkumpul bersama-sama di tempat ini berdoa kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala melimpahkan kepada kita dan mereka sekalian diberikan hidayat dari Allah Ta'ala. كثير غرتهم أنفسهم يا ربنا. Ya Allah, betapa banyak orang-orang yang tertipu oleh nafsunya